Gom asó buli acá gorómor, Allah taala bekkúnore ette hát ette fáñs sáñte rakók. Zedún báiyain niki hóbor hóbori ókkol tulor ar mocuwara ókkol dor, bekkúnore cúkuriya. Yián tukkán aziya hóbor uiththé, yá hóbor uiththé de háilla lóti duñror hóbor yián. Aziya BBC mazé uçí aiccé, mongdu uttor eriya, Duwa endilla eskulor mastor adde mastorni eriya, Seragri adde Seramariya, duizonoré dóri nigiyé goi, en hoi aró hóbor uiththé. Híinoré tuaibálla buli aró Mok ókkole mani tuaito giyé de héçe, duizone guli háiye buli hoór, en hoi aró headline diyé de eriya, mongdu uttor eriya. Te ítara tuaito giyé de endilla mani ki aziya eriya, Junor 19 tarik eriya, endilla 2 baze duijjar thaimor mazé ítara endilla tuaito giyé de héçe guli háiye, en hoi aró hóboror mazé tuli ainné. London farar duizon eriya mani kessú endilla thengor mazé guli háiye en hoór. Tuaito giyé de héçe mastor ó Mok Serama, Duwa Serama adde Seragri eriya, duizone tuaito giyé de héçe. Tom rum mazé uggúa maincé hóboror mazé zanaiyé de eriya. Ítara musolman óibo buli hoór dóri nigiyé goi de, hítara musolman en hoór. Óit fare ARSA r óibo, hodún manúic asé híyan hoi no fare. Tomru Lawe ziyán niki asé híyan 6 mail dure eriya, ziyán niki Medi fara asé, Medi fara eriya híyanot dake mani ítararé guli maiccé, Mok ókkolore tuaito giyé de héçe, en hoi aró hotá híyan hoiyé. Ar híyanor babote Bormar militarir torfóttu honókkan hóbor sóiyi gorí aró no hoó, ar honó hóbor no fa, en hoi aró hóboror mazé tuli ainné. Te aró hoódde ki buli hoilé, zetará niki guli hái aró gáil óiye, ítara hoódde Murung koum en hoór, Murung eriya, London mazé Crimson ziyán London asé, híyanor héndilla murar mazé eriya zolor mazé tuaito giyé de héçe mani ekkán bacáttu mani guli maiccé, en hoi aró hóboror mazé tuli ainné de eriya. Éçe zendilla niki fúañti uggúa, mastor uggúa fúañti accíl, zetará tuaito giyé, onorá foto ókkol dehór, kessú guli loiyé, kessú héndilla mani ki laçi do, héndilla loi aró tuaito giyé de héndilla asé, manúic ókkol héndilla kessú foto ókkol uçí aiccé de social media mazé dahá giyé. Zetará mani ki ói bóle mani ki guli háiye de, en hoi aró uggúa neta tong zibá asé híyanor uggúa thóor uggúa ye híyan mani ki sóiyi hóbor guli háiye de híyan en hoi aró hóbor hoiyé. Ehón há mani ki hoibólla mani ki héddur detail hoibólla buli aró bizimikká ehón hoi no farer, en hoi aró hotá híyan hoiyé. Toi zetará niki Mongdu uttor eriya, kessú héndilla Mongdu townor mazé yó dake mikká ehón hoódde gura gura héndilla gura gura dhai ókkol mani murar mazé kessú Mongdu uttore townor dake mikká héndilla aiyér de kessú loffa zar. Toi manúic ókkole bicí héndilla dhorar ehónor thaimor mazé. Dhai mani ki Mariyar dhai eriya, Mariyar dhai ókkol gura gura dhai ókkol héndilla Mongdu townor dake edde aiyér en hoór. Ziín niki Mongdu mazé Mok ókkol asé hítara eriya, en hoi aró hotá híyan hoór. Te zetará niki mastor duwa, mastorni edde mastor duwa, azi giyé goi Mongdu uttore zibá niki Tomru Lawe hoó, ziyán Tambala hoó aró fara ziyán niki asé uggúa Muladeng iskulor eriya, mani héçe fonná foradde uggúa mani ki Seragri, zibár nam niki Bowing eriya, ar uggúa óilde Serama, íbar nam óilde Umma Zo eriya. Umma Zo en hoi aró hóboror mazé lekí aiccé. Yóde ítara mani zetará niki dóri nigiyé goi, musolmane dóri nigiyé goi, Rohingya ókkole dóri nigiyé goi, ítara dini zonore en hoi aró sukole ki zetará Mok ókkol asé, ítara buzér, en hoi aró buzér, en hoi aró hoór, en hoi. Toi baade ar hoódde Mongdu mazé, Mongdu ehón hoódde ítara ziín niki hoódde mastor ókkol dóri nigiyé goi, ítararé mani ki e dibo en hoiyé buli hoór, Bangla thiañ 50 lak foijjonto diya foribó, taráre e diyum en hoi aró bóle mani telifónottú hotá híyan hoiyé, en hoi aró hotá híyan hoór. Te hoódde ítara ziín niki mastor ókkolore, Mok mastor zetará niki dóri nigiyé goi, Junor 16 tarikor mazé eriya, ziyán niki Tambala fara asé híyanor mazé eriya, endilla townor mazé aiyaró mani ki macor beton loibolla buli aró aiyér de héçe mani ki saikel loi aró aiyér, éçe kessú mani ki tinnán saikel loi aró aiyér, aiyaró bóle mani ki só zon manúic eriya. Tará eriya, eçé mani eddái agottú eddái fisottú endilla gorí aró baade aiyé de thaim mazé lasottú mani ki Serama asé de mani ki Seragri asé de hítara ar zaga mazé fori giyé goi. Baade ítarar loi aró zuhazuk goródde, ar zuhazuk gorí no fare. Tará hoddúrot asé yían ar zuhazuk gorí no fare. Duro duro ói giyé goi hísafe mani tíya gorai aró, zinni Córomui accíl, ítara mani tíya gorai saádde héçe bútore ar nái. Héen hoi aró hóboror mazé lekí aiccé deri. Aijjó foijjonto mani ki Junor 17 tarík kiyó ki goijjé, mani ki tuwai saiyé, ítararé tuwai no fa. Saikel loi aró aiyédde, motor saikel loi aiyédde héçe. Kessú héndilla mani tará háibolla góror mazé yus goré de héndilla kessú samana tamana accíl. Ziyán niki Cókzon fara ziyán niki asé, híyanor mani muror hañsé na loi eriya. Ei héçe kessú héndilla giya tiya faiyé, mani hána fuisa, hána ziyán niki hána tana tarár átot mazé accíl, hín faiyé, uitará lon no fa héen hoódde Junor 17 taríkka. Héen hoi aró hóboror mazé tuli ainné deri. Ar hoódde zettót mazé ítara añzi giyé goi, taráre tuwai saidde héçe mani ki fon loi, mobail loi aró zuhazuk gorédde héçe. Mani uggúa hoódde musolmanor uggúa dhai héen hoiyé, ítara dóijje héen hoiyé. Toi thuor uggúaye mani ki kessú héndilla mani zuhazuk gorí saiyé de héçe uggúa dhahañtor fathi héen hoór, dhahañtor fathi héen hoór. Toi ítararé zodi tuáñra zodi loódde óile thiañ hoódde 50 lak, Bangla 50 lak thiañ diya foribó. Héen hoi aró hotá híyan hoiyé. Lasottú mazé ehónor thaimor mazé thiañ fuisa kessú tuwai saiyé, tuwai no fa ítara. Ar hoódde ítarar yó manúicoré tuwai saiyé. Amar de Seragi zibá asé híbara tuwai saiyé, tuwai aró lon no fa, aijjó foijjonto tuwai lon no far héen hoi aró hotá híyan hoór. Toi aró hoódde zetará niki dóri nigiyé goi ítara mani ki thiañ ziín niki diya foribó hín mobailottú transfer goríbolla buli aró héndilla hoiyé buli hoór. Ar zetará niki dhahañtor fathi ziín asé híinoré mani ki dóribolla, híinoré híin loi aró honókkan híinoré dóribolla buli aró Bangladecor héndilla mani neja song loi aró kessú ki gorér, tará fulic ókkol loi aró zuhazuk gorér. Bormar neja song ókkol loi aró adde Bangladecor fulic loi aró zuhazuk gorí aró héen hoi aró hotá híyan hoór. Ar hoódde zeré niki dóri nigiyé goi héndilla farar dhákottú ar hoódde fulic ókkole baade murar mazé aijjó foijjonto tuwat táker, lekin aijjó foijjonto tuwai no fa, héen hoi aró hotá híyan hoiyé. Ar iínor babote hoódde manúic duizon dóri nigiyé goi de, iínor babote dóri na, mani tuwai no fadde, lon no fadde, yíanolla buli aró Bormar military yó kessú ki gorér, mani ki tuhmot ókkol lagar, óit fare Bormar military ye goijjé gorit fare, héndilla mikká yó lager, andesa lager, héen hoi aró hotá híyan hoór. Iín hoódde mamala óiye de saikel ziyán niki dóijje, iín hoódde ziyán niki Zibon Song rasta asé, Zibon Song ziyán fara rasta asé, híyanor mazé dóijje buli hoór, taráre dóri aró nigiyé goi héen hoi aró hotá híyan hoór. Ar kessú héndilla mani tuhmot ókkol aró sarori lagar, kiyólla buli hoilé Bormar ehón mazé Bangladecottú goli aró Bormar mazé Mongdur mazé ziyán niki fara ókkol asé, iínor mazé farailla ókkole bicí héndilla mani ki dhorar ARSA re. ARSA ye héndilla mani kessú yar agottú héndilla Mog ókkol kessú hákkusu loibolla, mas tas héndilla mani ki dargúa targúa haçibolla buli aró giyé de kessú héndilla farailla ókkolore yó kessú héndilla dóri aró maijjé de héndilla asé ARSA ye héen hoi aró híyan niyalar. Toi iín hóboror mani bekkín mani detail hóbor loito sailé óde óde gúri gari aró mamala yían dhoóñr goittó sar. Ehóne dóijje, ARSA ye dóijje né, niki dhahañte dóijje, niki military ye dóijje, dóri nigiyé goi ítararé aijjó honikka hoi no fare. Yar agottú 2012 mazé zibá niki Tida Tueng mamala rape goijjé hoi aró uggúa tullíl guluwa. Óde óde híba same to same híba tulibólla buli aró tar fán lager, héndilla gorér fán lager, ehónor thaimor mazé Bormar mazé ziín niki Ruáingga ókkol turamura ya asé, híinoré yó óde óde 2012 íba tuli aró baade Mog ókkol eriya has gorí aró baade ki goríbolla sar, loraibólla sar de eriya. Gúri gari aró mani ki Bangladecor mazé duñrai dibolla buli sar, kiyólla buli hoilé ehónor thaimor mazé taráttu bicí ocánti ói giyé goi. No military loi aró nor, no boni no farer, no Mog ókkole Ruáingga loi aró boni no farer, Ruáinggare átot loi no farer, honikare átot loi no farer, ehónor thaimor mazé ar héçe bútore mazé hále ARSA uggúa foribó óri. Te iínor zoriya ítara óde óde Mog ókkole kul uggúa tulíbolla buli aró sar fan lager héndilla gorí aró halote. Te Rohingya uggúa azi zaile Rohingya uggúa mari félaile híbar babote kessú no uá. Inor babote duniyair máze midiya agagura ói zagói, Mog uggúa azile, Mog uggúare mari félaile agagura ói zagói. Yá ekkán. Arekkán gete foóror hóbor, endilla faram furum máze yó dóde, duwá burá manúic hát bosoijja mas saite giyé de Mangla halor máze eriya mas sai aiyé de héçe. Baade naija song ókkole mani dóri aró mori zafán gorí aró fitte maijjé. Uggúa Siraj buli hoó, ar uggúa nam ekkán ki nam fora giyé goi. Endilla hudum mamala gorér, bicí ehón zulum setom ókkol gorédde asé. Bicí bicí héndilla mara dóra goijjé. Mati no fare fán, burá manúic ókkol mas sa kella halon hagolla buli aró halor máze, Mangla halor máze faram furuttú bazaiya, Mangla halor máze lami aró mas sa agilóti ehón no hín. Te yá ki goijjé mani ki dóri aró baade fiça cúru goijjé, tará bicí maijjé. Inor babote óre yó kessú héndilla mani óttu kessú ítarare mani action no lor, ziyán niki faram furur máze gáñthi asé, Mangla hañsale, Mangla halor hañsale aró. Híine goijjé buli hoór, híine maijjé hén hoór. Te héndilla hóboror máze uçí aiccé. Te ehón halotor máze Rohingya ókkolottu hárokkotor máze ehón ki ói giyé goi, perecani, kessú héndilla mani ki ocánti ódde. Kiyólla buli hoilé Rohingya hoóde hín marar te mora no cíke dóa no zane hísafe. Ekkena gorí aró Rohingya ókkolore mani ki tuáñrare en gorí diyum, on gorí diyum, hén goillé mottor Rohingya ókkolottu hín fora zagói hás gorí. Te etolla hoódde kessú elóm loi aró boner, elóm loi duñrer kessú iye mani ki, e bosór mani ki, Mongolmar bicí elóm, elóm mani torki óiye buli hoór, 5D, 4G, 3D, héndilla héndilla faiyé, giya faiyé de eriya, góntu faiyé de eriya. Héndilla aró bicí duñrer ehón social media máze. Te fonná fori aró hoódde ki goríbo de, ki ham dibo de. Accá, fonná foribar ekkán mosús asé. Bas ki hoódde mani fonná no táile mani ki kessú nái. Manúic íba añdá hé no hoó. Te Rohingya ókkole fonná fori aró fonná fore de kiyólla, ki mosúsolla? Naki aññí mani fañssúa mani ki góntu faiyí, tinnúa góntu faiyí, aññí kolej fori faijjí, en hoi aró namolla fonná fore de, naki hamolla fonná fore de, naki koumor ekkán, hon ekkán gorédde aziya, hodúkkun mani ki Rohingya ókkole fonná foijjé de asé, bicí fonná foijjé asé, bout fonná foijjé, bicí héndilla mani ki fañs basa góntu loiyé, tin basa góntu loiyé, sair basa góntu loiyé, 10 klas foijjé, kolej fori aiccé, mastor fori aiccé de héndilla asé, computer science fori aiccé. Te aziya hí manúic Rohingya ókkol hín hoçé, hín koumolla ze ki gorér, kessú gorér né? Kiyólla gorí no farer, ítara fonná foillé duror ói giyé hola hín kiyólla, nizor ekkán dec nái de, dec táito buli bekkún gorí faitto, ekzone ki ói faitto, hé? Lawakar ONG ói faitto, lawakar uggúa dhoóñr uggúa boro boni faitto, ar zone customer ói faitto, ar zone héndilla mani ki, dhoóñr engineer boni faitto, ar zone héndilla fonná forai faitto, Rohingya ókkolore nizor dec táito, nizor azadi, añára azadi faitam buli. Te aziya fonná hín fori aró ódde ki ói giyé goi, héddurot boi táa foijjé. Kessú gorí no farir. Namolla fonná foijjé mani. Aññí 10 klas fas óiyi, aññí kolej foijjí, bas, yíanolla fonná fore de ehónor thaimor máze Rohingya ókkole. Entolla ar kessú nái, honó ham nái, honó ekkán ham goríbolla nái, honó ham no fa Rohingya ókkole. Fonná fora fore de kiyólla buli aró demak kúlibolla, suk kúlibolla, fonná mani ki ar zonor faidalla, yían Rohingya ókkolore torki goríbolla. Edúkkun fonná fori aiccé de, edúkkun kolej foijjé, edúkkun fuain Mondu Busidongottú 10 klas fas óiye, Rasidongottú. Hone ki goijjé, hone ki hoi faribá? Kessú turamura fuain, zeén niki Bangladecót ze diyé, refugee máze kessú turamura fuain dóre, mani, mula dheng, alle dheng héndilla fonná foradde asé, e haddan. Ar une ki gorér, kessú gorí no. Te hétolla hoódde nizor dec tákito aguttú first thing tuáñra dec lo. Dec loi baade, toi fonná óile, fonná híyanor kimot táke de. Ehón kimot nái, Rohingyar fonná honó kimot nái. Fori aró honó kessú gorí no fare, Rohingyalla honó kessú gorí no fare, no nizolla kessú gorí no fare. Ar hé fonná fori aró, hé guntu loi aró kúci óibolla buli, añárattú kúci lage fonná, mani, giya guntu faiyé, Rohingyar fua uggúa sair basa, fañs basa guntu faiyé, tin basa guntu faiyé, kúci lage, lekin amottú ferecani ói zagói hínor zoriya. Ar Rohingya ókkolore buzíbolla toufik douk, hás gorí. Assalamu alaikum.